Yang kaca nenek maca, bah. Maca kadon ka mamak ko. Sakik. Ah. Cedok, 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 ndak, cedok. Ndak di itu doh, ndak main itu. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Iyo, sasalahan lo den di mamak den. Kopi lah mati lo ah. Api tadi lah dibaok lo ka lah. Mak. Oh, Mak. Oi. Alah jago. Alah. Oi, lah siap mandi ko, Nak? Alah. Ka pai kama lai? Nyo pai main. Sia pai main? Ah, tadi si Parel tibo tu mancari. Iyo, main jo inyo. Iyo, pai main jo inyo. Ah, pailah. Tapi, ko alah, alah, ko lo tuka baju ko, ko. Padahal baju iko ancak-ancak bana. Iko ado bajunyo, baju langkok ado yang sado. Tu kawan kau yang pangantuik tu, baa? Den ndak talok maca bauknyo tu. Kusuak bana kan. Jo Parel se main lai. Apolah main, tapi elok-elok, jan cakak-cakak jo ndak. Lah, mambana, Mak. Lah, beko tibo lo datuak tu beko baliak, eh. Ah, berang-berang nyo ka mamak. Jan sampai den bacakak-cakak lo jo si Azong tu. Ibo awaknyo nyo ndak ado, si Parel ko ndak ado amaknyo doh. Ha. Elok-elok se, jan bacakak-cakak nak. Manangih-nangih pulang. Lah, ingek pasan amak, manangih-nangih pulang, ah, ndak dapek. Muncuang amak. Ha, lah, pailah lai. Elok. Ha. Eh, ya Allah. Bilo lah ka gadang anak ni. Mancuci piriang ndak amuah, mancuci bajunyo indak pulo. Kalua maca di piak. Alah, alah, alah kalua nyo. Lah pai main nyo liak. Ma ko? Ah, nak cari. Tampek apo, tampek minum ayam? Eh, tampek minum ayam yang di ateh apo ko? Iyo. Iyo, di bawah, oh, di salang ni mamak. Iyo, di bawah salangan. Inyo paralu nyo ayam. Ado tampek ayam dah. Alah, taraso den mamak ko tu nyo. Tiok kamari ado se yang di sembah. Kadang batu, kadang kasiak. Dapek karuang bisuak dibaok tu mah. Itulah mamak, kalau inyo sado. Ado tujuan tu kamari, tujuan itu nyo. Nak manyembah se. Iyo, masalahnyo kan inyo kan yang mapan masalah Upiak patang dek dah mah. Kan inyo yang manyalasaian tu jo si Azong tu. Iyo, manyalasaian, tapi kan ado tujuannyo pulo tu nyo. Itu banyak Piak lah, tajadi. Ko lah, pasal tu anak ayam. Baa caro lai dah. So, balai. Bali, bali, bali. Yo, Piak ma tau dah, ndak ado mangecek ko Piak tu. Dah ngecek, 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 pas sabanta dah pai se lai. Santa lo dah dapek apo lo urang, bajak urang bisnis ayam. Aduh, lah ka babali lah. Yo, lah dah bali, aponyo lai. Bali se lah dek awak, bali se lah dek awak. Mangalo heboh dah. Ni sagalo ka dihebohan juo lah. Kan dari itu dah hebohan tiok mari mamak tu ndak ado. Simba iko, simba iko. Inyo mamak Piak dek dah, eh. Bian se lah awak bali se baru bali. Apa ya? Mangalo ka dihebohan. Kan ndak ciek-ciek nan ko Piak pikian kadang tu. Kok anak lah, kok dah nan ka mapo. Aduh, panik den kini dah, karajo rumah den akok sadonyo. Akok kok ado masalah. Apo salahnyo bali se lah dek awak. Iyo. Mangalo ka dek dah heboh-hebohan lah. Mamak-mamak awak, eh. Iyo, mamak sembah, sado sembah. Isuak kain den tajamua sembah. Dak. Farel. Eh, Ca. Manga Farel tu? Ko main lubang-lubang. Main lah. Ma main? Main di ma main, eh? Parak situ. Batang durian tu. Ndak doh, beko diempoknyo kapalo maca jo durian. Farel lah sudah kan berang dek amak Ca kan? Yo, mak pu pamberang. Yo, bakecek amak maca gapuak tu, iyo, berangnyo. Mak pu pamberang. Bebek maca manangih. Ampu kaki lah ilang kan? Alah ado, ha. Alah ado tu. Lah main, Wak. Lah. Di ma main? Hah? Lewat ma, Wak? Tu, ha, lewat situ, ha. Eh, cepat, cepat. Wak, ni. Suka main. Kan kancang, ah, jatuah tu. Ih, lambek bana. Suka main, ah. Main. Ah, indak siko. Banyak durian, Parel. Banyak duriannyo, Parel lah. Main awak, main alek-alek, Wak. Main alek-alek, Wak. Nah, nah, nah. Ayo kau jadi. Ko ado lah ado urang, lai lah awak ambiak. Main suntik-suntik lah. Tu macam apa suntik tu? Yo, suntik. Indak doh, suntik. Ado suntik. Main awak. Oke lah, main suntik-suntik, ado suntik ah. Jan siko lai, situ lah awak main. Nah. Siko, siko main. Nah. Ancak main alek-alek awak lai. Bisa. Wah, sini. Sakik tu beko. Ah, ayo suntik ah. Ih, aduh ko. Ih, gadang mah. Aha. Suntik. Ya, beko macam suntik sakik mah. Ancak awak main alek-alek sajo lai. Ko lado, lado iko ndak an. Sakik. Ah, kumuah baju macam, beko macam di berang. Aku adang suntik. Adang suntik. Ndak doh, ndak main itu doh, main alek-alek se lah awak. Alek-alek ai nah lai. Bang, Bang ambiak lado-lado urang tu situ, kan urang tu ndak tahu doh. Yo, capek lah, Bang. Capek lah. Beko, dia macam suntik, Bang, ah. Yang kacau nyanyian macam, Bang. Macam kadon ka mamak ko. Sakik. Ah. Cedok, cedok, cedok. Ndak doh. Ndak di itu doh, ndak main itu doh. Iba abang. Si Parel kue. Ah. Lari deh, kadon ka mak deh. Cok. Cok. Ayo lai, duduik. Manga kau? Parel tu ah. Nah, cakak baliak. Kan den lah datak. Diantak ni ko macam ah. Sakik dek mak mah tu macam lacik ni je ko ah. Tu lari macam leh. Deh, antah lah yo nak ngarati den doh. Baa caro kau bakawan tu ah? Ini jahek. Aneh-aneh jo lah ni. Sakik palo den nyo, sakik palo den nyo. Apak kau lah berang-berang, mamak kau lah berang-berang ka den. Tambah kau cakak-cakak jo taruih. Heran den lah. Pai mandi pulang ah, pai mandi ka, masuak, masuak, masuak rumah ka. Masuak, masuak. Mandi lai. Baju mah. Caliak salah di kain-kain bungkuak tu. Malipek kain maleh bagai kau, aden ka den sado. Pirang. Pirang tu. Oh, pai main tu, pai main bacakak taruih sajo urang heran, ndak ado nan akur doh. Nan napaknyo bebo pulo ka den. Cakak ka bacakak si anak ni. Adeh. Kaki lah bantuak tukang, bantuak kaki ni buah. Ya. Eh. Sampai lo dah. Dari ma bawa ka dah? Wah, keliki di tapi banda nak kami ambiak, aku dah ambiak lah urang. Caliak lah. Iyo, bak caliak. Di rumah banyak karajo ko ah. Caronyo. Banyak le, iko se nyo. Iko nyo suah caliak kalau le apo nyo. 2 hari mungkin lai banyak nyo mah. Mani-mani ko, Pek? Iyo, mani-mani dah. Iyo. Ko masak ko? Lah, lah masak mah. Masak mah. Ba ka dibalah. Ka balah lah. Eh lah, ado apo nah. Adi, adi. Nah, lah ado caliak apo. Dah, bailah mandi lah tu anak, anak lah ka lalok lah nyo. Nyo lah cakak lah baliak. Yo. Nah, iyo pikia, Pek. Ado ka kadai, antaro caliak pupuak tu lah, bali pupuak untuak dia, apo, taruang. Jadi, bara lo dah ka pulang. Kau caliak lah, kau lah baminyak-minyak bantuak dah kau. Antah caliak, apo yang sambia cari santan ni, ko lah. Eh. Sampai lo nak doh nan masak, lah abih tandeh dek Ki Supiak. Dia bilang, "Cok kamanakan balai cawak." Oh, taruang cak lah. Cak buah, eh. Satu buah. Sangkiang lah Ki Supiak ko baparak. Urah saki. Iyo ijau sado. Ai, inyo muncuang nak nahan. Ki Supiak muncuang, ai, padi ah. Awak bana ka Supiak ko sanang. Sobok jo muncuang nak nangguang, sindia nak nangguang. Padi. Lah tanam tu ciek, tu ketek tu. Caliak lah Supiak tu. Ah, lah carito nyo kan. Salah lo anak ai nak. Santiang laki Supiak ko baparak, ah. Rancak taruang ko. Boleh tajam. Dingin je tangannyo baparak. Lagi pupuak je tanyo Supiak. Tibo lah dak batalang taruang. Tapi ya. Eh, Mak. Eh, Mamak ko. Iko nyo caliak parak, rancak lo taruang laki kau nampak tadi. Eh, lai, Mak. Rancak tumbuah, eh. Taruang, apo, taruang puma, taruang bunda rancak pupuak tu. Taruang bunda? Iyo. Ndak taruang hibrida? Ndak bunda. Rancak lah taruang. Rancak lah, iko lah baru tanam, eh. Tu baru, yang iko nan agak lamo. Au pupuak eh pakai baru. Sudah. Pupuak alah keceknyo namonyo tu ah. Lupo lo, Piak, tapi tanyolah lah. Eh, dek mamak suak. Dulu sobok je nyo. Rancak taruang. Yo. Tu, siapo ba anak ba, ka ba, lain dak ba? Lain dak jadi syarak lah, lai? Dah, dah, dah. Ah, itu. Aman, aman. Itu sajo mak urus tu ndak mungkin sado kan. Iyo. Tu ka pegang mamak sudah ko lai. Ado mak jalan ni caliak parak, tu sampai lu lah abih lah, ndak ado nak masak mak caliak entah. Ko lah diambiak dek. Ah, iyo. Bisa mak pulang, mak pulang nak? Ah, baralu dek mak. Iyolah, kalau ado tu, kalau ado tak mak, bialah mak bawa pulang. Yo. Ayo, bawa lah dek mak. Tak ado. Dak duo lah. Kadang-kadang lah dak mak ketek tingga untuak rupiah. Iko. Yo, masak, masak tu, awak pulang masak. Udah kau tadi kama yo? Ka lakang keceknyo tadi. Ka lakang, ta ka kadai ceknyo. Lah, mak, mak, dah, yo. Oh, caliak-caliak iko ge mak tadi tu. Antah apo rancak taruang yo, tumbuah yo, barasiah tumbuah. Yo. Tu sawah lah, mulai apo tu? Dari ka dibayia urang tu. Iyo, Mak. Iyo. Lai tu. Lai. Ko ba pitinyo ko, japuiknyo rumah mak deh. Iyo, Mak, mak kaban-kaban se lo, Piak. Kan mak caliak-caliak parak, eh, nak. Caliak-caliak parak siko. Dak, mak, mak nyo mantan ko suok kamari. Ah, rancak bana lah. Piak, mak samo tau lah, mak kan, Piak sibuk, eh. Banyak karajo Piak, kalau manggilai rumah mah, gai. Iyo, suak pilon rumah suak, tarimo piti sawah tu suak. Pilon lah bocor-bocor ko. Iyo. Lah, mak jalan yo. Makasih banyak, Mak, ah. Eh, samo. Makasih, Piak. Di, Mak. Ah, mak jalan yo. Sampai dulu, dulu. Ih, baa lah kecek den ka Uda tu. Tingga ciek lai. Eh. Piak. Ai, Da. Baliak, Da. Yo. Eh, sampilo di. Di sampilo tadi dibaok dek mamak. Ah, agiah lo ka mamak. Inyo tibo tadi, Da. Iyo, lah iko lah ado baok santan ko, ha. Eh, Piak yo. Ko santan anu, ai karambia ko dah, deh. Tengak dah, ko iyo karambia ko dah. Karambia ko. Santan ngecek dah ko deh. Eh, urang kadai magiah mah. Eh.